Itulah sebuah lagu yang berjudul Pengorbanan, ya. Pengorbanan. Jadi setiap cinta butuh pengorbanan dan setiap pengorbanan butuh cinta. Butuh cinta. Jadi cinta ko butuh segala-galanya. Segala-galanya. Iya. Butuh gulo-gulo pelimin. Gulo-gulo. Butuh pitih. Iya. Butuh gulo-gulo hak. Ah, iya. Butuh batang jaguang. Butuh batang jaguang. Alai. Kalau orang Korea kata, ikli bidih. Oh, arti itu? Aku mencintaimu sejadi-jadinya. Oh, ikli bitih dah. Ikli bidih. Oh, ikli bilih, ya, ya. Bakaco, apa kalau di Danau Singkarak, ikan jibilih. Ah, itu ikan bilih. Iya, beda. Nama itu. Iya. Baik, itulah ini, selamat datang Bapak Fajri. Nah, Bapak Fajri ya, beko nyanyi sampai album Pak Jaya. Iya. Ya, ya. Kebetulan pengunjung kito pada siang kini ko, Mak Ciwel, lebih kurang 750.000 kilogram. 750.000 undangan. Undangan iyo jo, tapi nan datang 54,3 skala Richter. Oh, skala Richter. Iya. Itu ndak gampo tu. Itu kan dulu, sebelum gajah bulu. Kini gajah lah bulu sudah. Oh, kecek ambo itu kalau skala Richter itu kan gampo. Ah, kalau umpamonyo kilogram tu kan barek. Oh, barek. Kalau umpamonyo 700 tadi tu banyak. Iya, iya, iya. Nah, itu. 700 iko kalau dietong di bawah 600. Di bawah 600. Di ateh 800. Batua. Di tangah-tangahnyo 700. 700. Ya, pitih 100, pitih tu nah. Ya. Ah, batua. Ya, sip. Baiklah, hadirin yang kami hormati, itulah tadi sepatah kata dari Ketua DPRD Jambi, ya. Ya, Jambi. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan menjadi keluarga sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Akulah. Akulah. Ayo, hujan ada. Hujan. Ai. Okay, the next the song we Sinona. Ya, ya. Jadi kami baduo akan mambawa lagu Sinona. Ya, terhibur. Oh iyo, batua. Moga-moga semua undangan terhibur, kecuali Pani. Ya. Diantaan dek apa? Ah, iyo, Pani tadi diantaan dek apa, eh? Oh, dari Bukittinggi. Ya. Ya. Jadi setelah Rodis Production. Ya, akan diiriangan oleh Rodis Production. Ya, arranger yang sudah tidak asing lagi. Tepuk tangan saketek. Yes. Alah, lah, lah. Kameramen Anto Papua. Iya, kameramen kito pado malam ini ko Anton Ambon. Anto Papua. Ambon. Ambon, Ambon. Ambon. Oke, baik. Oke. Yang ka balagu beko tunjuak tangan ya. Ya. Ah, tunjuak tangan atau tunjuak kaki buliah. Buliah tingga panggian se lai. Buliah baok piriang ka ateh. Ah, buliah, buliah, buliah. Nah, awak manyuok jo, nan balagu taruih jo, buliah. Buliah. Pokok awak ndak ado larangan ciek jo, buliah sadoalah, eh. Kecuali Fani. Fani, Fani. Hei, sah. Oke. Perasaan tadi si Nona, nah. Iya, Bang. Ah, aku tu, ah. Oh, tu, iya. Aku tu. Oh. Hei. Si Nona. Si Nona. Ah, si Nona, nak gadih manis. Nan suko, nan suko, nan suko pai malaleh. Si Nona, ah, si Nona nan jolong gadang. Nan suko, nan suko pai batandang. Hei. Jan malala, janlah malala juo, marilah sanjo. Ayo, marilah, marilah kito pulang, marilah patang. Awak rancak budi elok baso-basi, kapalo botak. Pakai itu. Iyo, pakai iko mah. Ah, ulang lek. Si Nona, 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 si Nona. Si Nona nak gadih mantiak, nan suko, nan suko pai malaleh. Musik. Balagu, eh? Tak, tak balagu. Awak dipoto, awak foto, Pak foto. Foto. Tu. Awak dipoto, Pak, Pak. Ah, pas. Fotolah, fotolah, ndak baa doh. Alah, pas. Nah, pas. Ah, tu, Pak, dipoto. Ah, tu nyo. Ndak jadi doh. Itulah tadi sebuah lagu Si Nona, ya. Ya.